I pošto svima ljudi, vi gledate novi video, kao što vidite po naslovu danas igram s Tamo Guys. I pokušat ćemo da pobedimo. I evo sad da vidimo koja će nam mapa pasti. Ovu mapu baš dobro znam da igram. Ja, ne. Ljudi, ovo mi najgore kad mi se desi, ali nema veze. Ljudi, možda i neću proći. Što mi sad udari? Možda ću i proći, možda i ne. Kao što vidite, poslije ćemo pokazati sve skinove koje imam. Nemam nešto puno. Mislim. Ne, nismo prošli ljudi. Sad nam pokažemo koje skinove imamo. Prvo, red skinove, dosta. Epic skinova, imamo ovu mumiju, doktora, imamo Bloodemona, imamo ovu mumiju, lava, te. I imamo ovaj legendary skin. I možda ću dobijem 35, pa ko zna šta ću da dobijem. Da vidimo što može kuku. I ako ovaj video skupi 100 lajkova, snimam sljedeći deo.